Khonsolo ya Mangochi timabwera kuzasiya kalata ya chiziwiso cha zionesero za bata ndi mtendere. Tayenda bwino ngakhale zovuta zinalipo, tasiya kalata ndipo ayilandira yafika. Imene ya zionesero za bata ndi mtendere zimene tili nazo pa 26 mwezi wa Mweyi. Choyamba tisanasiye kalata yomwe tikuzasiya lero yomwe ili yofotokoza ya demonstration amene achitike pa 26 mwezi uno. Koyambirira kwenikweni tinalembera kalata ku office ya MEC kumene komwe anatiyitanisa tinali ndi mafunso amene tinkafunsa okhuzana ndi ma EMD amene akudziwikano ambiri akuwadziwa Malawi kuti ni ma smartmatic machine. Kutifotokozera kwa Mayi Annabel Ntalimanja ndi makomishona ena amene tinasonkhana nawo ifeyo sitinakhutitsidwe. Mwazina mwa izo zomwe sitinakhutitsidwe nazo ankatifotokozera mmene amagwirira ntchito machine ma EMD amenewa. Ndipo anapitiriza kufotokoza kunena kuti ma EMD amenewa samatha kuonana mokuti amati kunali nako kuthekera kuna kuti munthu atha kubwera ndi national ID yake pa EMD ina then so atha kuzapita pa EMD ina koma machine EMD ina singathe kuzindikira kuti uyuyo adalowesa kale information ati zimadikira kunena kuti atumize ku main system kuti zikazindikike zinthuzo. 2 ma election athu amene achaka chino ndi a 50+1 anapezeka kuti Mayi Annabel Ntalimanja ananena kuti pamene tinkapanga registration machine amenewa analephera kupanga upload ina almost 39 zomwe ife tinazoona kuti ankati chisankho zathu zili za 50+1 ndiye machine wakukanika kupanga upload maina 39 ndiye nankangati atazalephera kupanga upload maina ena pamene zisankho zitatha amene akutumiza ku main utale center zizakhala bwanji. Ndiye mwazina mwa izo tinazoona kuti machine amenewa sakuloleka kuti agwire ntchito mdziko muno. Komanso monga tikuziwa takhala tikumvapo mphekesera mayiko ena amene agwiritsa ntchito machine amenewa kuti machine amenewa kulima pokoso anthu kumene koko chifukwa chosatira za kampani imene ya Smartmatic. Ndiye timafuna kuti zinthu zimene tizipewe zisanatani kodi zisanachitike mdziko mwathu muno chifukwa amanena kuti kupewa kumatani kodi kumachiza. Mwazifukwa mwa izi ndi chifukwa chake ife posakhutitsidwa ndi mmene tinakambirirana ku MEC mkumano umwe unali pakati pa ife ndi Mayi Annabel Ntalimanja tinaona kuti tikuyenera kupitiriza kuti tipereke madandaulo athu kuti amveke pamene tikumemeza anzathu onse amene mbali ino ya Eastern Region kuti pa 26 mwezi uno kuli ma demonstration amene ali antendere demonstration amene adzakhala antendere. Cholinga chathu ni mmene tikufuna kuti Mayi Annabel Ntalimanja tikuona kuti sakwanisa kuyendesa zisankho izi ndipo sali wokonzeka. Komanso potengera ndi mkumano wathu omwe unachitika ndi MEC mmene anapangira Andrew Mpesi anafika pomenya tebulo zomwe zinatichitisa kuna kuti samafunanso kumva maganizo a munthu wina aliyense ndiye ngatiwo aja CEO kukafika pomenyesa tebulo ndi asogolera bwanji zisankho za zikulu ngati zimenezi. Fo tikuona kuti alibe kuthekera kokuti atha kutani kodi atha kusogolera zinthu ngati zimenezi. Potengera ndondomeko zimene watitsata kuti pachitike zisankho zimenezi anapemphedwa kuti pabwere ma auditors kapena kuti azofufuza kuti kodi machine amene iwo abweresa ndi olondola kapena kuti azagwiradi bwino ntchito. So iwo akukana. Zioneserozi tizachokera pa Mpondasi tizadusa pa roundabout tikatero tizafika pa DC kuzasiya kalata yathu. Cholinga ndicho chosa Justice Annabel Ntalimanja tikupempha Amalawi amene alokhuzidwa kapena okhuzika ndi zimenezi kuti pasikuli tiye timemezaneni tibwere chifukwa ife ngati nzika tikuyenera kuti tikhale omasuka kuti pa nthawi imeneyi masankho athu kapena kuti voti yathu izaoneke mmene yayendera. Choncho tikumemeza Amalawi onse makaso onse amene akuchoka kuno ku Eastern Region kuti tibwere ngati ifeyo nzika tikuyenera kutetezera democracy.